Wena uyabona wena nkulu. Ngiyomtshela umlungu bazokushaya lo. Hayi, lolwa njengesitabane vele. Vele uyabona wena ubona vele umlungu olwayo vele. Khele sibhake. Hayi. Uyazi uyabamba isitabane. Ama-chicken skin abo Kanti la. uyafana. Kanti uphuzani lapho? Malume, ngiphuza isitankongo, ujampa mjida lo malume. Usijwajwa. Uyafana yini wena le? Lezi zinto angiziphuzi mina. Uyabona Khela wena malume, mfana, khela malume. wena. Yikho engikunathayo. Uzofuza udizili Malume. Lapha nje uyabona lezi zinto zamadoda lezi kufanele o-black label Hayi malume, lokhu kuyadura nge-10 rand ngiyazitholela kwami okuyi-one. Malume, khuluma. Kwabe siphikisana lomfana mina phara. Unibona nomfazi right, umfazi right kumele benjani umfazi? Uyabona mfana wami, umfazi mfana, umfazi fazi. Uyabona mfana, awukhulume ngaloko kweloko ongama-yellow bone, lokho okugcoka ama-miniskirt, lezokugcoka ibhanti, into egcina la iqala khona. Mfana ngikhuluma ngomfazi mfana ongawakho umuzi, ozopheka mfana lapha libambe ibhodo mfana. Lokho kwena kwenzipho lokho ukuthi baby no I can't do this fuss. Hayi malume, umfazi onjalo ngonjani? Umfana umfazi anti. Umfazi mfana kwamele abe imama. Imamasi. Imama Uyezwa? Umfazi mfana onengqondo. Uyezwa? Ayikhona lokho kwelokho ngomangumba lokho kungamayiwa makuvala ikhanda ngama-wig okungenalutho. Hayi, I-nonsense leya. Malume, ngiyala mina. Umfazi kumele ebe yisilenda, iwaya, umuntu oright. Yakhona lokhu ngamangwambangwamba kwenu lokhu. Hayi Wena malume, hayi mfana, malume. wena Hayi. ngiyakubona ukudakela usijwajwa wakho lo. Wena nkuthi Angeke, umfazi oright mina ngima umfazi. Umfazi angeke mina abe muhle. Kuzalwa abafazi abantwana bahle angeke. Ingqondo wengqondo sebenze zami angeke. Hayi wena. Nabafana nedake wena. Wena phara ngiphathele utosi lapha ngilayitha ugwayi lwami. Alright malume.